Drop it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Exis Celebrities, channel yang memberikan berita tentang artis ternama. Hari ini ada artis Ibrah Asyari yang tertangkap polisi, dan polisi mendapat petunjuk dari suara dengkuran tidur dari Ibrah Asyari. Oke, mari kita simak di sini. Dikutip dari tribunstyle.com, adik-adik artis senior Ayu Asyari, Ibrah Asyari ditangkap polisi gara-gara mengonsumsi narkoba. Polisi mengetahui keberadaan adik Ayu Asyari ini karena dengkurannya. Sebelumnya Ibrah Asyari sudah bolak-balik masuk penjara karena kasus yang sama. Seolah tak jerah dengan hukuman penjara, Ibrah kembali mengonsumsi narkoba hingga akhirnya ditangkap polisi. Dilansir dari wartakotalive.com, adik Ayu Asyari itu diamankan petugas reserse narkoba Polda Metro Jaya dari rumahnya di Jalan Batu Merah. Saat akan dibekuk petugas kepolisian, Ibrah mengunci rapat pintu rumahnya bersama tersangkanya MH, seorang perempuan yang sebelumnya ditangkap. Polisi mendatangi kediaman Ibrah. Sempat kesulitan, petugas pun meminta bantuan ketua RT setempat yang mendobrak rumah Ibrah. Meski sudah didobrak, polisi tak menemukan keberadaan Ibrah. Setiap sudut rumah sudah digeledah polisi, namun tetap tak menemukan keberadaan Ibrah. Karenanya petugas sempat memutuskan untuk kembali dengan tangan hampa. Namun saat akan kembali, salah seorang petugas mendengar suara dengkuran dari salah satu ruangan kecil di samping rumah yang dijadikan gudang. Setelah dicari sumber suara tersebut, polisi menemukan seorang yang tengah tidur. Ternyata ia adalah seorang yang menjadi target penangkapan. Dia ternyata bersembunyi di sana sampai tertidur dan mendengkur. Hampir dia nggak ketahuan karena gudangnya sudah dilewati petugas dan tak diperiksa. Jadi karena yang bersangkutan mendengkur, akhirnya ketahuan sama petugas, kata Direktur Reserse Narkoba Polda Metro Jaya. Setelah itu Ibrah langsung diamankan dan digelandang ke Mapolda Metro Jaya. Dari keterangan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komandan Besar Yusri Yunus mengatakan petugas mengamankan 1 gram sabu pesanan yang diantar oleh tersangka MH, seorang perempuan. Oke, sekian ya. Jadi cerita ini termasuk unik. Jadi Ibrah ini tertangkap gara-gara dengkurannya saat tertidur. Mungkin kalau dia tidak menegur, mungkin dia tidak tertangkap. Tapi karena yang kuasa sudah ngasih petunjuk pada polisi, ya kayak gitu, akhirnya tertangkap karena suara dengkurannya dia sendiri. Semoga kedepannya Ibrah menjadi yang lebih baik. Untuk saat ini dia kapok, mungkin setelah bebas nanti dia menjadi orang yang lebih baik lagi dan berguna bagi nusa dan bangsa. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.